wedi bod yn llawn amser ymladd am spel. Featherweight maen nhw'n gael fe'n MMA. Mam fi'n becs o lot. Nhw wedi gwylio'r replay, oedd e'n fel half slicer. Fi wedi cael problemau gyda bwyd. Fi'n crofio sgrechen trwy'r lobby yn Vegas. 50Gs. Ys dim lot ar ôl gyda fi. Mae'n rhaid fi dweud. Fi jyst eisiau ymladd y boys gorau yn y byd. Croeso, Brett. Diolch yn fawr. Diolch am ddyrno. Fi jyst wedi ar y newyddion, bod ti wedi bod yn ymladd y mab beia. Le ti'n ymladd law yna? Ie, o'n i'n ymladd mas yn y mab beia bod i mis yn ôl nawr. Ond fi byth wedi ymladd yn Ewrop o flan. So oedd e'n neis i mynd i Sbaen. Fi gallu meddwl am sawl lle byddai'n wath, ond mab beia oedd wedi dod dros y contract. Sim lot o bobl yn mynd i mab beia i ymladd. Na. Gwaniaeth. Felly gorfod ar y trath yn ei fe. So pwy teitl oedd e? Wel, oedd e just yn y professional contest oedd e. Fi'n ymladd nawr pwysau lan, ond fi'n cael traffaeth cyrraedd y pwysau o'n i yn. Beth yw'r pwysau nawr? So fi'n ymladd 10 stone 6 nawr, so mae fe'n featherweight maen nhw'n gael fe'n MMA, ond o'n i arfer ymladd 9 stone 6. Okay. So, oedd e'n tipyn o drop, really. So, oedd e'n, bod i 2 blynedd yn ôl, oedd hyffordd fi, Richard Shaw, oedd wedi eistedd fel lawr a dweud, ti'n gwybod, Brett, fi'n credu bod e'n syniad da, fi'n mynd yn fwy hen nawr. Mynd lan y pwysau tipyn. Ond mae hwnna fel, mae fe'n syniad da, ond ti'n ymladd eby'n boes i fwy o seis. Fwy o seis, ie. Fi'n deall na, mae fe'n anoddach. Ie, fi'n credu maen nhw'n gael hwnna'n catch 22, maen nhw'n gael. Pwy ymladd ysdi yn Mabea? Ie, o'n i ymladd boi o Georgia, Gwlad Georgia. Oedd e'n dda, oedd e'n gael y record dda. Oedd wedi ennill 13 a colli 5, ond oedd y 5 boi oedd wedi colli yn erbyn rai o'r gorau yn Ewrop, really. So oedd ni'n... Ie, oedd e'n ffait dda. Ti'n gwybod beth, oedd rhaid fi dweud, cyn y ffait, o'n i'n meddwl, mae hyn yn mynd i'r diwedd, o fi'n meddwl, o fi'n mynd i catcho glatio neu ddau, ond na, o'n i wedi ennill yn y rawn gyntaf, gyda symudiad yn tebyg i'r calf slicer, so oedd e'n fel really, really rare submission. So oedd rhaid i fe tapo mas wedyn, oedd e? Oedd rhaid fe tapo mas, ie. I roi e'n termau, o'n nhw'n galw fe the cellular stretch. Ond beth mae hwnna'n meddwl yw bod fi'n physically roi'r boi yn splits. Ie, so o'n i trio bwyd o fe trad fe, ti'n gwybod? Ond oedd rhaid fe tapo allan. Wrth gwrs mae ennill rwy siarp yn gret ar ond fel ti'n ymladd, os ti'n bwrw rhywun mas neu ti'n tapo fe mas, beth yw'r gorau? Wel, ti'n gwybod beth, wel, dros y blynyddoedd diwethaf, fi wedi cael cwpl o knockouts nawr, ti'n gwybod? Am spel yn professional, o'n i ddim gyda fath o'r knockout stoppages. Mae rai fi dweud, John, ti'n gwybod bwrw rhywun. Maen nhw'n gweud, he's a good striker or a grappler. Pwy na ti? Fi'n grappler, ie. So hyd yn oed mae knockouts fi, maen nhw ddim yn ar y trad, maen nhw ar y llawr. So ni'n cymryd boys lawr a bwrw nhw allan ar y llawr, ti'n gwybod? Mae bocsio fi, mae fe'n fel, maen nhw'n gael fe'n the weaker area gyda fi, ti'n gwybod? Fel mae hwnna, os ti'n mynd mewn i fight, right? Ti'n gwybod cryfderau, gwendidau, boi arall, right? Mae fel cat and mouse yma bach, os ti'n ffogod, right, os ydw fe'n well na fi ar yn drad, brau fi dod i fe ar y llawr, so mae fe'n gwybod wedyn, sy'n moyn fod ar y llawr, yw e? Ie, so yn ymwedig y ffeit diwethaf, oedd y boi yna yn bocsor dda, yn ar y trad, a oedd ddim unrhyw fath o secret bod ni'n mynd i cymryd y boi lawr, ond oedd rhaid fi cymryd fe lawr yn gyntaf, a fel ti'n dweud, mae fe'n anodd pryd mae'r boi arall yn gwybod, ond mae fe eisiau cymryd fi lawr, a wedyn mae game plans nhw yn newid, ond oedd y boi yn dod lawr o lightweight, a fi'n dod lan o bantamweight, so o'n i'n meddwl cyn y ffeit, oedd e'n mynd i bod fwy seis, ond fi'n credu dros y blynydd y ddau diwethaf, fi di fath o troi mewn i'r fath o ffram featherweight yma, a o'n i'n teimlo'n cryf iawn, o'n i wedi taflu'r boi i'r llawr, oedd ddim unrhyw fath o fight back fan'na, Fel ti'n paratoi seicolegol am y ffait gynta, a wedyn ail cwestiwn, fel ti'n modd wneud y pwysau bita, a dyn ymarfer, a ti'n gwneud pethau dwl iawn i wneud y pwysau nid chi? Mae fe'n anodd. A pryd fi'n sôn am ochr hwnna o ymladd, fi'n sôn am yn delio gyda'r camp, 6 wythnos, fi'n sparo bron pob nos. Mae rai fi gyrru awr a hanner i'r gym, awr a hanner nôl. Mae hwnna hefyd yn effeithio ti rhywsut. Ie, a fi yn, a nawr fi'n gweithio hefyd, oherwydd does dim unrhyw fath o secret yma. Mae'r arian wedi dod lawr ar ôl adael fel Bellator a PFL.
So mae rhaid fi cael fel job ar ochr nawr, a wedyn mae rhaid fi delio gyda'r job yma, a wedyn mynd treinio ar ôl hwnna. So agos ti'n i gliro i bob sy'n edrych, agos os na ti'n cael ffeit, so ti'n cael dal i ti? Na, dim o gwbl, na. Fydd ni'n sôn am y dyddiau y UFC, oedd e'n dda, oedd ni'n cael digon o'r arian i stopo gwaith. Oedd e ddim yn enfawr, fi'n credu mae pawb yn dweud, mae Brett Jones, mae fe'n cael miliynau am ffeits. O reit, so na, un peth cwestiwn arall, os o'n i'n wareg yn y gyngrair, o'n i'n cael arian i ennill, a lot fwy, o'n i'n cael 300 pound am ennill, a 40 pound am colli, right? Ie. Beth yw'r arian yn ennill i colli? Mae'r ram fwyaf o paychecks yn MMA, a draws y bwrdd, really. Maen nhw'n gyda show and win bonus. So ti'n sôn am, enghraifft, ti'n sôn am y UFC now, the first paycheck ti'n cael yn y UFC, $10,000 to show, $10,000 to win. So mae fe'n hanner arian ti, really. Nawr, fi'n trial cael chats gyda rai o'r promoters, oherwydd fi wedi gwneud mor gymaint o ffeit. Mae ffeit nesaf fi yn ffeit professional 27. So fi yn ochr fe, fi'n trial gofyn fwy am nawr, flat rate. Dim fel show and win bonus, ti'n gwybod? So pwy waith ti'n neud nawr, agos ti'n goffa gweithio? Fi'n gweithio i elusen fi, yn Castell Nedd, enfus yw'r un o'r elusen, a mae fe'n neis, fi'n helpu allan ffrind fi, mae fe'n fath o trustee yn yr cwmni, a mae fe'n gofyn am help weithiau, fi dreifo Luton fan o gwmpas y lle. Ti'n gwybod fi'n hoffi, fi wedi bod yn llawn amser ymladd am spel, a weithiau fi'n teimlo bod fi'n allan o touch gyda pawb, really. Mae hwnna i cadw drad ar llawr? Ie. Diolch, maybe, sa'n gallu wedi bod mor lwcus i ti, ti'n gwybod, dwi'n clatio bobl, ond ti'n gwybod, fi'n gweud, just cym mewn i'r fight, right? Wrth bod ti'n edrych ar tledi, mae boys yn lam nhw cyrraedd mas, wedyn mae'r sŵn y dorf yn ti'n ni robes, a ti'n check o'r vaseline, a bethau fyr ar y gloves a bethau. Siwyd teimlad os yw'n trwydd ar y feddwl i, a fel ti'n cadw reolaeth ar y fe? Ie, ti'n gwybod beth, mae wedi bod yr un... Mae pawb yn wahanol, mae pawb yn. Ti wedi gweld falle yn y stafell newydd yn game rygbi. Ti'n gweld bobl yn delio gyda'r nerfs yn hollol wahanol. Fi'n nerfus iawn, fi wedi llefyn bron pob tro, fi'n cerdded allan yn ffeit, oherwydd fi'n rili ofnus o beth sy'n mynd i digwydd. A fe fi'n dweud wrth pawb, os oedd hyn yn 2,000 o blynyddoedd yn ôl, bydden ni i'r marwolaeth, it'll be to the death. Ie, diolch am ni, sy'n mynd i digwydd. Mae fe'n edrych fel am beth i dde. Mynd nôl e, so, nellus yw hwnna the big comeback fighty, mas yma bei, right? Siarad am, nawr yw WOW FC, right? Glira beth yw hwnna, a wedyn siwm hwnna'n cymaru gyda UFC? Mae WOW FC yn weddol newydd yn yr byd MMA, ti'n gwybod? So yn yr byd MMA, ti gyda'r wefan yma o'r enw UFC Fight Pass. So beth mae hwnna'n olygu yw bod mae cwmnioedd sydd yn llai o seis na'r UFC o dan platform y UFC, a maen nhw'n cael gwylio'r ffeits. So fi wedi ymladd i WOW FC, a maen nhw'n weddol newydd, ond maen nhw'n really popular fynd oherwydd yr effaith mae'r UFC Lightweight Champion Ilia Traporie, mae fe'n rhan berthyn yr cwmni. So oherwydd hwnna, mae digon o llyged yn mynd ar yr promotion, really, ti'n gwybod. So fi'n gwybod maen nhw wedi cael byti 23 sioe, sef yn olygu bod nhw'n cael lot o sioe, ond really yn byd MMA, mae hwnna ddim yn lot. Ond ar ôl ni, oedd hwnna fel pathway de? Agos yr UFC yw'r pinnacle, efe? Ie, yw'r brig, ie. Os ti'n ymladd sy'n just yn dod trwyddo'r ranks a ti eisiau mynd i'r UFC, bydd rhaid ti ymladd ar sioe fel hyn i pobl fel Sean Shelby, Mick Maynard, Dana White, yw'r boys sydd yn yr UFC yn gallu gweld y boys yma a meddwl, ie, fi eisiau nhw yn yr UFC nesaf. Bra'n i siarad yna am oedran, wrth gwrs, ni gyd yn mynd yn un. O'i hynach na'r rhaid, a mae fe'n anoddach i ymarfer, fel ti'n gweud. 33 blwydd oed nawr, right? So, oedd hwnna'n hen am fighter? Ti'n gwybod nawr, ti'n mynd ôl byti 20 blynedd yn ôl, ie, falle bod 33 yn weddol hen, ond ti'n gweld newidiadau yn fath o sport science nawr, mae lot o boys yn fwy oedran nawr yn mynd ymlaen. So, fi'n gweld lot o boys yn cwpla yn y gamp yma fath o mid to late 30s nawr. Weithiau ti'n gweld y boi fel, enghraifft, mae boi o Brazil, Glover Teixeira, oedd yn 40 yn ennill o gregus UFC. So, fi'n gwybod mae
Wel, fel maen nhw'n dweud, mae oedran dim ond rif a... Oeddi hwnna fel, Ronaldo wedi dangos na, edrych ar ôl unan. Siwr pethau chi wneud i paratoi yn ffeitio? Chi'n gwneud pethau dwl, neu bod rhaid i chi wneud pethau dwl i cael y pwysau lawr, neu chi bita i dod i pwysau lan? Ie, so obviously mae fe'n... Yn un llaw, mae rhaid ti bwyta digon bod ti gyda digon o egni i mynd mewn i ymarfer a wneud beth bynnag mae rhaid ti wneud, ond ar y llaw arall hefyd, ti ddim gallu bwyta lot oherwydd mae rhaid ti colli pwysau. So, fi'n ymladd nawr, so basically mae ffait nesaf fi roughly yn byti 12 wythnos. Okay. Mae rhaid fi colli 30 pwys nawr. Os e? Ie, am y ffait hwnna. Yeah, so beth... Ti'n modd, i golli'r pwysau na, right? Mwna'n extreme, ydy fe? So, fel ti'n balanso wedyn, ti'n modd, egni, cryfder, a wedyn colli'r pwysau na, ti'n modd, fel ti'n balanso fe gyd? Ie, mae fe'n anodd. Mae rhan fwy o'r amser fi'n cael sessions wael oherwydd falle bod fi ddim wedi bwyta digon. Mae cwsg fi wedi mynd yn wath oherwydd fi gyda baban bach nawr, so 15 months mae hi, so mae fe'n dim unrhyw cwsg yn ni. So mae rhaid fi bod lan pob nos hefyd. Ti wedi cael digon o'na, ie? Digon o'na. Ti'n rhoi gyfardd yna. Mae golau ar diwedd y tunnel. Ond beth ti'n ffindo ar anoddach? Dim bita neu beth yw e? Ie, mae'r torri pwysau yn pen fi. Fi wedi cael problemau meddyliol gyda... Trwy'r yn gamp yma, fi wedi cael pethau sydd yn positif iawn. Mae fi wedi creu lot o fel hyder i fi. Fi'n person sydd yn gallu siarad i pobl nawr. Pryd o'n i'n plentyn bach, o'n i eitha dawel, ond hefyd yn y llaw arall, mae fe wedi dod gyda problemau meddyliol i fi. A mae rai fi dweud, fi wedi cael problemau gyda bwyd dros arfa fi. Ers o'n i'n torri pwysau, really. O'n i gyda problem, o'n i'n skipo meals, a o'n i'n sôn am bod yn sick ar ôl cael bwyd a stuff. So, fi wedi cael problemau fi. O'n i wedi gwylio raglen gwych amdano Freddie Flintoff. Oedd e'n siarad amdano problemau bwyd. A fi'n weddol o'r un peth a Freddie Flintoff, really. Nawr fi wedi newid pwysau fi, ddo, mae hwnna, fi gyda rhyw fath o llawar hwnna nawr, ie. Ond nagos fel gyda pob un proffesiynol, mae tîm o gwmpas nhw. Os tîm o gwmpas ti i helpu sort o bethau mas fyna problemau? Ie, na. Ni'n sôn am fel problemau fel psycholegol, mae fe fel... Ie, fi ddim gyda fel lot o pobl fyna sydd yn helpu allan. Mae hwnna fel fath o self-taught, fe. Ond o ran yr gamp, ni'n siarad amdano fel pobl sydd yn wella bocsio, wrestlo, just yr MMA. Ie, fi gyda digon o pobl sydd yn helpu allan. Ond maen nhw'n hefyd fel fath o fel... Fi eisiau dweud shrink. Maen nhw'n fwy fel shrink i fi fod yn honest. Ie. Ond yn ni. So, right. Ond ar ôl ffait, right, ar ôl ti wedi gwneud pethau, ti'n modd i dod i'r pwysau, beth y peth cynta ti'n bita ar ôl ffait? Fi'n caru cheesecake. Fi'n caru cheesecake. So, dyna pham fi'n 30 pwys dros nawr, dyma'r cheesecakes. Ond fi'n caru cheesecakes. A fi fwy fel sweet tooth fi gyda. Ti? Ie, fi'n hoffi unrhyw beth siocled. Fi'n wahanol, Dyl. Beth i fel? Crisps neu pasties. Crisps, efe? Ie, neu pasties. Pasti, a fi'n caru pasti hefyd. Pasti, do. Beth yw'ch pasti ti? Mae steak bake. Steak bake yn iawn, bai. Steak bake ti? Neu Cornish, Kingsters, rhywbeth ffras, mos dwi. Goffi Jenkins, ie. Right, bron i siarad nawr, right? Beth o ti nôl as ydy'n fachan ifanc, dod o bont y dylais i nhw, fe? Bont y dylais. Sa'ch chi'n gwybod beth i chi fyna? Sa'ch chi'n gwybod chi'n Turk neu Jack i chi, Scarlet neu White? Fi'n Jack fi yn. Hendi'r cut-off point a wyn y bad. Beth o ti fel yn ysgol? Ie, o'n i'n da plentyn eitha dawel i fod yn onest. Oedd mam fi'n becs o lot. Oedd i yn, oherwydd oedd brawd fi yn blwyddyn a hanner yn llai o oedran a fi, a oedd e'n bwlio fi. So oedd e fel, oedd e'n... oedd fe fi'n dweud, oedd mam fi'n becs o lot, a oedd ar y pryd o chwaer hyn a fi yn mynd i Judo. So oedd hi'n meddwl, oedd hwnna'n syniad da cymryd i fi i Judo, a wedyn oedd hi wedi cwrdd â listad fi wedyn, Andrew, a wedyn oedd wedi helpu fi allan gyda'r Judo. A oedd e wedi creu lot o hyder fyna. A oherwydd Judo, o fi fath o wedi troi mewn i... O fi gyda digon o hyder wedyn i mynd mewn i ysgol. O'n i ddim wedi cael amser dda yn ysgol, really. Pwy ysgol esti? O'n i'n mynd i Briniago gynradd, a wedyn gwyr ysgol. A mae'n rhaid fi dweud, oedd athrawon, oedd pawb yn gwych, oedd just fi, oedd ddim lot o ffrindiau fi yn ysgol. Oedd ti'n mynd i lot o
scraps yn ysgol neu? Dim really, na. Wel, o'n i'n neud lot o chwaraeon, o'n fi ar y bench trwy amser o, so o fi ddim yn dda chwaraeon, o'n i'n hoffi chwarae chwaraeon, a oedd un y ddau fath o scuffles yn ysgol, ond yn ysgol, o'n i byth really eisiau neud yr gamp yma, o'n i just yn canolbwyntio ar judo, really. Mae hwnna'n nod efo, gos nes i bocsio yn Pondeberem, dal. Oh, right, okay. A o'n i'n meddwl Andy gyda'n dwylo fi, a gys i cwbl o belt sy'n noswedd, o'n i'n ffili bita chips. Yn ein i sy'n o, sa'n mewn i na. So ti yn trio popeth. So, o pryd oedd ti'n bod, penderfynus i, rhaid, fi moyn fod yn ymladdwr. Pryd nath na? So, o'n i yn blwyddyn 11 a fi'n cofio, ar y pryd o'n i'n treino lot gyda judo, oedd yr ffocws fi, really, oedd yr 2012 Olympics. Ond agosach o'n i'n mynd i'r 2012 Olympics, o'n i'n gwybod, oedd e'n dechrau just mynd ffwrdd o fi, oherwydd, oedd un o ffrindiau gorau fi, Kyle, oedd fi ddim gallu curo Kyle o gwbl. Fi'n meddwl 16 blynedd o judo, byth curo fe. So oedd e yn y fath o'r British squad, Welsh squad, oedd e'n hyd yn oed yn ymladd yn Pennod yn yr un gym o fi. So oedd e fel, o fi ddim yn hyd yn oed well na fe yn Pennod. So dim yn Prydain. Stryglan i ennill gol wedyn. Ie, 2012 Olympics. A, wel, oedd Kyle wedi cael trafferth mynd i'r Team GB. So o'n i'n gwybod oedd e'n dechrau bod yn fel rhyw fath o unrealistic goal. Mae fe'n anodd, sa'n gyda fe pobl yn sylweddoli pwy mae'r anodd ma fe i fynd reit i'r top. Unrhyw sport i'n neud, mae'n anodd rhywun. Yn yr gêm Olympaidd yn bendant, mae fe'n crazy faint mor galed ma fe. Ond o'n i, ar y pryd wedyn, o'n i di ffeindio MMA, o'n i di gwylio UFC yn fath o house party yn Abertawe o'n i. A o'n i di gwylio fath o UFC. A ti'n cofio'r buyers you view televisions o roi quid 50 pence, So o'n i'n gwylio ar fights a oedd pile of 50 pences ydi ar y top, miso diwedd y fight. Ond o'n i di, fel, yn ystod gwylio'r fight, oedd y TV mynd bant, yn meddwl, 50 pence in, 50 pence in. A dyna pryd o'n i'n meddwl, oherwydd, os o'n i di adael judo a mynd mewn i pêl-droed, wel mae judo ddim yn mynd mewn i pêl-droed o gwbl. Ond o'n i'n gwybod oedd judo gallu helpu fi yn neud MMA. So ar y pryd o'n i wedi stopo gwylio'r fight, o'n i'n meddwl, fi'n mynd i trial yn allan. A na gyd oedd fi eisiau, oedd Gregus Cymraeg. Na gyd oedd fi eisiau, oherwydd o fi wedi ymladd yn judo am 16 blynedd a byth hyd yn oed i ennill Welsh Championship. Hyd yn oed British, hyd yn oed unrhyw beth arall. So na gyd oedd fi eisiau oedd Gregus Cymraeg, a wedyn ni dechrau paratoi am ymladd, a fi'n cofio mynd o gatre ar ôl treino, mam o yn y fight, a ddi fel, you're not fighting. So oedd e fel 2 blynedd o gofyn mam fi eisiau ymladd, a ddi fel, no, a wedyn, ond i'n troi 18, and she said, well, you're 18 now, rhywbeth. Pwy, yn sy'n dechrau sy'n watcha UFC, pwy oedd fel dy hero di? Mae lot o pobl ddim yn gwybod y boi oedd yn fath o pobl fel hero fi, oedd ymladdwr a former UFC lightweight champion oedd e'n Sean Shirk. Oedd dim lot o boys yn gwybod. Oedd beth o fi'n hoffi amdano'r boi yma, oedd e'n ymladd pwysau lightweight, ond oedd e byth yn lightweight. Oedd e'n fel 5'6" oedd e, ti'n gwybod? Ond lightweight, it's a big, oedd e fel bowling ball, really. Oedd e'n galw fe The Muscle Shark. So The Muscle Shark, Sean Shirk. O fi'n hoffi style fe, oherwydd o fi gallu neud style fe. So ti'n gallu dweud, o fi wedi fath o copi o'r boi yma, ond i fel, I can do that. Fi'n mynd i trial yr un peth, pryd fi'n ymladd, a dyna beth dechrau fi'n neud. So pryd o'n mynd yn y gym, o fi'n dechrau neud y fath o'r un style a Sean Shirk yma, a wedyn ni dechrau ymladd, a neud union yr un peth. A dyna pham fi'n credu oedd fi wedi mynd syth i'r top, really, oherwydd oedd neb gyda ateb. Agos desti fel, dath UFC mewn, a ddel, bang, here we go, big fastest growing sport in the world ar y pryd, oedd e? A beth nesaf, o ti fel yn y mix o ti? Pwy oedd yr influence fwyaf? Pwy helpodd ti trwy dyrfa di? Mae rhaid fi dweud, mae stepdad fi, mae hyfforddwr gyntaf fi, a jyst rhywun sydd oedd wedi dysgu fi, oherwydd oedd dad iawn fi ddim fanna, really, ers bod fi'n credu o'n i'n 3 neu 4 pryd oedd dad iawn fi wedi adael. A wedyn oedd Bertie fanna wedyn, oedd wedi dod ar y sîn, a oedd wedi helpu out lot. Fi gael lot o parch fe, ddim oherwydd yr judo a hyffordd o fi, ond fel dad. Nawr fi wedi cael plentyn hun am fi. Ti'n fel di? A fi'n gweld a lot nawr. Fi'n gweld y ffaith oedd wedi prynu fel dillar ysgol i ni. Mae mam fi'n dweud trwy amser, mae mam a fe, maen nhw ddim gyda'n gilydd nawr, ond mae mam fi'n dweud trwy amser,
oedd wedi helpu lot yn ystod yr... A braid i gael rhywun ffra, i wastad athro neu... A ti'n beth, fi'n gweld lot o hyfforddwyr fi nawr fel fath o father figures, really, oherwydd maen nhw yna... Mae pawb yn gwybod, maen nhw yn hyfforddwyr fi, a maen nhw'n dysgu fi sut i ymladd, ond hefyd maen nhw'n dysgu fi bod yn person well hefyd, ti'n gwybod? Mae hwnna'n bwysig, Ie, mae fe yn. Yn y busnes ti wedi mynd lawr, anafiadau, ti'n bod yn fawr cael. Os na wedi cael anafiadau yn y byd na, ti wedi bod yn lwcus iawn. So, beth ydy anaf gweitha di? A wedyn, fel ti'n dod trwy rehab? So, o fi gyda anaf really wael nôl yn 2013, o'n i'n wrestlo boi fwy na seis na fi. Fi'n credu o'n i'n byti 70 kilos, boi yma byti 100. A ni'n wrestlo fe. Dim yn ffait, yn ymarfer. Treino, ie. So, o'n i wedi cymryd o boi lawr, a wedyn yn ystod o fi wedi cymryd o boi lawr, oedd wedi tafu dros ysgwydd fe, a fi wedi rhoi braich fi allan, a dislocate o ysgwydd fi. So, oedd e allan yn byti 4 awr fi'n credu. Nice. Ie, o'n i'n ôl yn yr ysbyty, a oedd nhw wedi trial roi mewn byti 3 neu 4 waith, oedd y poen yn crazy, right? Oedd e'n edrych fel fath o breast implant yn y diwedd, oedd e jyst yn stico allan fan hyn. Ond o'n i ddim wedi dim byd o gwbl gyda'r ysgwydd tan 2016, oherwydd oedd ddim really problemau gyda'r ysgwydd really, tan 2016, a wedyn yn ystod fel sparring, oedd e'n dechrau mynd allan yn ystod sparring, allan yn ôl mewn. So oedd rhaid fi cael llawdriniaeth, a wedyn ar ôl y ffeit hwnna, ar ôl, o'n i'n ymladd am belt Gregus y Byd gyda Titan FC, o'n i wedi enwill unwaith, ond dyma'r ail tro. A wedyn oedd rhaid fi tynnu allan oherwydd oedd rhaid cael llawdriniaeth. A wedyn ar ôl hwnna, oedd rhiab fi, oedd yn anodd. Ond beth fi wedi gwneud, oedd fi wedi holl yn newid stance fi. So fi'n ymladd orthodox. So mae'n yna llaw dde yn ôl fel fath o power hand fi. A oherwydd oedd e'n llaw... So beth oedd ti cynni, beth yn gwneud? South paw? Ie, so na, o'n i yn orthodox, ond oherwydd o'n i wedi cael y llawdriniaeth, oedd rhaid fi newid stance fi. So ni'n dechrau'r ymladd yn south paw. Ond ti'n gwybod nawr, fi'n neud y ddau nawr pryd fi'n ymladd. So ti'n newid... Dwi'n newid stance fi, os dim lot o ymladd fi'n gallu neud hwnna. Fel ti'n mynd trwy rehab eto, fel ti'n meddwl trwyddo fe eto? Mae'n anodd os yw'r ti'n an? Mae fe yn, o'n i ddim gyda unrhyw fath o motivation fyna i... Ar y pryd, fi'n bwyta unrhyw beth o'n i eisiau, so oedd y pwys yn mynd lan. O'n i ffili ymarfer be, so ti'n rhoi'r pwys arno. O'n i yn lle wael ymweddyliol, a o'n i'n dechrau dod nôl gyda'r ysgwydd, o'n i'n dechrau treino, fi'n credu oedd dechrau mis Hydref, o'n i'n dechrau mynd nôl i'r gym, a wedyn o'n i wedi cael galwad ar y ffôn, yn dweud, short notice, ond ni'n credu bod fi gyda'r ffait yn yr UFC. So oedd fel, literally offer surgery table sydd mewn i'r UFC, really, yn 6 mis. So fel, o'n i ffili dweud na, Yn ariannol, o'n i ffili dweud na, ond hefyd yn fath o arfer fi ar y pryd, o'n i'n 12 a dim, ond oedd wedi mynd yn weddol stêl ar y pryd. Oedd fi ddim yn ymladd am spel, oedd neb wedi clywed amdano fi, oedd yn meddwl, mae rai fi wneud hyn, so oedd e fel, oedd y galwad yn 3 mis cyn y ffeit. A fi'n hoffi hwnna, oherwydd mae llai o amser i becso am beth sy'n mynd i digwydd, so oedd e'n ar y ran amser, oedd e'n just yn crazy, oedd e'n really mad oedd e'n ar y 3 wythnos hwnna. Unwaith ti'n mynd ar safon na, mae bobl yn sylweddoli ti ar y tledi, fel ni'n gweud, oedd UFC'n huge ar y pryd. Ti'n mor brawd o fod yn Gymro, right? Beth siwt teimliad i mynd mewn i ffait? Ti'n teimlo pwysau agos y wlad, y bobl yn edrych o ti a hefyd teulu a ffrindiau. Ti'n mynd o fyna fel bang, lan fyna, showtime. Ie, o'n i'n sôn am, ddim bod fi'n becso amdano fath o'r social media followers, ond o'n i'n gallu gweld oedd wedi sefyll lan, oedd wedi stepo lan, cwpl o notches, really. Pryd o'n i'n gweld ar Instagram, oedd fi gyda fel 2,000 followers, a wedyn o'n nhw wedi announsio bod fi'n ymladd i'r UFC, a wedyn syth lan i 10,000 followers. Wow, okay. Ond na, fi'n cofio'r ffeit gyntaf, fi'n cofio siarad i mam fi. Mae mam fi ddim yn watcho lot o'r ffeits nawr, a fel, fi gallu gweld hwnna nawr, Mwna'n agos plentyn, yma? Ie. Oedd y fam i fel, y fam i heto watcho fi war rygbi, right? A so oedd y fab i'n ware, o'n i'n gwybod ffam oedd i, o'n i'n ffrin agos. O'n i'n sylweddoli eto, y sefyllfa o'n i yno, ware byn y boes mawr yr un peth, ti'n ymladd, ti'n switched on, ti'n becso'n di byd arall, ond ti'n meddwl wedyn, sy'n maen nhw'n teimlo, sy'n un dda ti'n cael plant dinan. Ie,
A ti'n gwybod beth, fi'n gwybod ti'n dweud, like, ti'n amlad, a fi'n gwylio gymau rygbi, fi'n meddwl, mae fe'n corfforol iawn, mae fe. Mae fi watcha fe nawr, fi'n mynd lawr cyrraedd o'r ci ar y parc y prawn disadwn, a dyma'r safon yn uwch, fi'n meddwl, nes i na fel, ti'n meddwl? Mae pethau newid yn dyfeddol di, ti'n meddwl? Fi wedi mynd i sawl gêm yn Caerdydd a gwylio gêm byna, yn ywedig y fath o, ti'n sôn am y gêmau yn erbyn Australia a stuff o dda, ti'n gweld it symud mewn. Huge. Ti'n gwybod beth, ni'n cael ei pwn yn gwyneb, ond ni'n byth yn cymryd yr hits fel hwnna. Ti'n gwybod beth fi'n meddwl? O, sa'n bod. Mae popeth yn relative, right? Mae ti'n gweud, fydden ni ffili taclo boys na, ffili cael y ffeis na, mae ni'n gweud, ni moyn fod yn y ring. A mae boys yn gweud, boys cricket. Allan ni ddim watcho, sa'n gofio chi'n ffeso 100 mile an hour cricket ball, ti'n A dyna beth o'n i'n mynd i dweud, cricket, o'n i'n arall fi fel, pwff, mae'n boglin. Bwro ti fel. So unwaith desti, nes i'r UFC fighter ed, le mae'r lle, a mae poblogaeth ti wedi codi, le oedd y lle fwy ar ryfedd, o'r wedi gweud, Brett Jones hwnna, le hwnna, le oedd hwnna? Na, fi'n credu'r un gyntaf y debut, fi'n cofio, oedd neb yn really... Cyn y debut, fi'n sôn am o fi allan yn car fi yn gwerthu tocynnau am fights, a wedyn nawr ti'n bwrw'r UFC nawr, a mae fel, ti ddim yn cael unrhyw tocynnau, mae fe gyd ar-lein, a wedyn fi'n cofio, oedd dim lot o pobl, a hyd yn Pennod yn gwylio fi amlad, a fi'n cofio cael y fight, oedd un o ffrindiau fi wedi gweud, Brett, have a watch of this, oedd wedi dweud. A dde fath o the Con Club yn Pennod ar y pryd o'r UFC debut, a gweld pawb fanna, a fi'n sôn am pawb o'n i'n gwybod yn Pennod oedd yn y pub yma'n gwylio'r ffeit, oedd e fel, waw. A dy fel ti'n dweud, o'n i'n wedyn gweld, waw, o'n i byth yn dychmygu oedd e'n mynd i bod fel hyn. O'n i byth yn dychmygu. A wedyn, oedd hwnna'r ffeit gyntaf, o'n i'n 6 ffeit ar ôl yna yn yr UFC, so oedd e fel, oedd e'n gwych. Yr ail ffeit efallai pryd oedd pobloedd wedi eto, oedd e'n pryd o'n i wedi cael ffeit gyntaf fi yn Las Vegas gyda'r UFC. O'n i ymladd boi oedd yn dda iawn, Joe Soto, oedd e'n cyn ymladd, oedd wedi ymladd am yr Gregis i'r UFC, a fi'n cofio bod nôl backstage, a ar y pryd oedd fi'n 14-0, oedd e'n 18-5, so oedd e gyda'r fel o'r profiad o cael y ffeit fawr, main events ar UFC shows, o'n i'n meddwl, right, this is going to be a tough old fight, fe. Fel, to nawr, mae UFC, which is a trwytha, gyda weekend oedd e'n Paris, right? Oedd e'n, Les, o right, is ti Vegas? Vegas, Oedd e mas yn Las Vegas, a fi'n cofio, pryd o'n i roedd o'r contract, o'n i allan yn gwylio Cymru yn chwarae efo Moldova, actually, a wedyn fi wedi roedd o'r contract mas fyna, pryd o'n i'n cael cwpl o beints mas fyna, a wedyn, oedd e fel, announced, o'n i o BBC eisiau gwneud cyfweliad. Brett, lle cyfweliad, dwi'n meddwl ar y pêl droed. Na, maen nhw'n newydd announced o'r ffeit fan o wedi. So, oedd Joe Soto o'n un o'r ffeit, so oedd e fel, o fi'n paratoi am y ffeit o'na, meddwl, this is going to be horrific 15 minutes. A ni'n paratoi meddwl amdano hwnna, a wedyn, mynd mewn i'r ffeit, a 30 eiliad oedd y ffeit ar ben. Oedd e dros, a wedyn, fi'n cofio un o'r boys wedi redig lan i fi, un o'r boys fath o doctors ar ôl y ffeit. How are you feeling? Yeah, great, thanks. A dweud, what was that? A ar y pryd, o'n i ddim yn gwybod beth oedd y symudiad, o'n i newydd catcho fe. Dim ond bod i 20 eiliad ar ôl yr actual symudiad. What was that? I thought it was an armbar, they dweud. I said, it wasn't an armbar, they dweud. He said it was something else. A wedyn o'n i gwylio'r replay, oedd e'n fel calf slicer. Ond dim ond yr ail un ar y pryd, oedd wedi cael ei bwrw yn yr UFC. A ti'n sôn, oedd y UFC dechrau yn 93, oedd yn ôl yn 2017, a dim ond 2 waith oedd wedi cael ei wneud. So oedd e fel... So, trarad y fi trwyddo teimladau, euphoria o ennill, right? Wff, Hai, beth nes ti nos ni? Wel, fi'n cael ei curo trwy'r amser. Fi'n mynd allan gyda black eyes and stuff fel hwnna trwy'r amser. Y tro yma, o'n i'n 30 seconds done and dusted, a o'n i yn Las Vegas. Brilliant. So, but i awr ar ôl y ffeit, oedd e fel, o'n i'n... Gweithio gwaith sydd ddim y prize money i gyd yn Vegas. Na, ar y pryd hefyd, o'n nhw wedi rhoi fi'r bonus. Mae'r UFC bonus, so $50,000. Oh, nice. A wedyn fi'n cofio yn rhoi check i fi, 50k, a fi'n cofio sgrechen trwy'r lobby yn Vegas, 50 Gs. A wedyn wedi rhoi check i fi wedyn, $35,000. Anghed, fi wedi dweud. O'n i ddim yn dda mathematig yn ysgol, mae hwnna ddim yn dweud 50k, 35k. He said, welcome to Vegas, Vegas tax. Tro cant o tro ni wedi ymladd yn America, really. Crazy oedd hwnna. Be sy'n nesau ti? Fi ddim yn dweud
ysdim lot ar ôl gyda fi, mae'n rhaid fi dweud. Fi wedi cael merch bach fi, o'n i wedi dweud wrth Caris, graig fi, o fi wedi dweud, pryd o'n i'n cael plentyn gyntaf o'n i'n mynd i stopo. Fi ddim wedi stopo eto, fi gyda'r ail un ar y ffordd nawr, a does dim lot ar ôl, na gyd fi'n mynd i dweud. Fi gyda ffait arall yn dod lan, fi ffili dweud lot amdano fe, ond mae fe'n... Pryd ma fe, ti'n meddwl pryd ma fe? Ie, mis Rhagfyr. Ie, so... Mae fe'n verbal agreement ar y funud. So, ni'n sôn am fel fi'n ymladd y champ nawr. Rhagfyr yr 13th, mas y Madrid. Pwy yw'r champ? Boi Nikolai Grozdev. So, mae fe'n ymladd allan yn SBG Island. Mae nhw'n emog oherwydd maen nhw wedi creu Conor McGregor. So, fi'n credu oedd e'n fel yn cyn training partner i Conor McGregor. Mae fe'n ffait anodd iawn. Ond, ti'n gwybod, fi wedi gwario mor gymaint o amser yn y gamp yma, a fi'n gweld lot o pobl sydd yn pigo ffeits nhw. Fi jyst eisiau ymladd y boys gorau yn y byd, na gyd fi eisiau dweud. Oherwydd pryd mae hyn ar ben, fi gallu dweud hwnna. I fought the best of the best. I won some, I lost some. It is what it is. I fod y gorau, brad, i ymladd y gorau. Mae rai fi. A hefyd, os fi'n ennill y belt yma, trydydd gregus byd byddai fi, a hefyd, byddai'n y gregus cyntaf byd cyntaf, yn pwysau featherweight. So fi wedi ennill 2 yn bantamweight a wedyn 1 yn featherweight. So mae fe'n mynd i bod yn ffait anodd iawn, ond dyna beth fi eisiau. Ond fi ddim yn siŵr beth sy'n ar ôl hwnna. Mae rai fi dweud, fi wedi cael 26 ffait proffesiynol nawr. As plans ydy wedyn, ti'n wedi gwneud, mynd rwy'n fusnes ni, ti'n dysgu bobl fel i wneud e, neu? Ie, fi'n neud lot o fel, fi'n dysgu o gwmpas De Cymru, really. Mae pobl, pryd maen nhw eisiau dysgu o rhywun, maen nhw'n trio prynu profiadau. Dyna beth fi'n dod i'r bwrdd, bod fi gyda'r profiad o ymladd ar y sioeau fwyaf poblogol sydd yn mas fan'na. Ni'n sôn am UFC, paratoi, PFL. So, ar ôl y ffait diwethaf, fi wedi eistedd gyda'r hyfforddwr fi, ni gyda plan, beth sy'n nesaf. Cos na beth sy'n bwysig fi'n cedi, os ti'n just benni, a ti wedi ymarfer yn galed, ti wedi cael yr euphoria a'r buzz, right, adrenaline o ennill a cyrraedd mewn i'r rings, right? Braid ti'n neud paratoi a neud rhywbeth ar ôl benni fi'n cedi, ac os amser yw'r problem sy'n gyda ti. Wel, fi gyda un peth sydd fi'n credu ar ôl ymladd, mae fe'n mynd i cymryd fi nôl i'r UFC. So fi gyda rhyw fath o... Fi'n hoffi a ffordd fi pobl, fi'n hoffi treino pobl lan, a fi'n hoffi gweld pobl yn mynd mewn fyna ennill fights, a y ffaith bod fi wedi helpu nhw, mae fe'n cool. Fi'n hoffi referio ar y funud. Bydd rhaid fi gael nhw Nigel. O, Nigel ar y ffôn. Nigel ar y ffôn i ti nawr. Mae fe'n dweud, so na fe. Oi, os na eb dyfarnwr, so ti'n cael gêm, mae Nigel yn gweud. Na fe, ti'n iawn, Nigel. Right, cwestiwn gyda. Cymru'n ennill cwpan y byd, neu Abertawe yn ennill yr uwch gyngrair? Pildroed. Come on. Sorry. Abertawe. Bar a brith neu Welsh cakes? Ie, cacennau Cymraegau. Pineapple ar y pizza, yei neu nei? Na, dim o gwbl. Na fi. Person fwyaf famous yn dy ffôn di? Oli McBurney, chwaraeo'r pildroed. Fi'n gopi we. Peth diwethaf nes ti prynu ar-lein? Jacket newydd. Hoff ffilm, pwy fydde ti'n dewis i chwarae ti mewn ffilm? So hoff ffilm di gynta? The Business gyda Danny Dyer 2005. Fi'n hoffi hwnna. Ie, fi'n hoffi The Business. So ti'n moyn Danny Dyer i wario ti, ti? Bydd hwnna dda. Pwy fydde ti'n moyn i wario ti yn ffilm? Fi'n credu rhywun sydd yn edrych yn debyg i fi fel Brad Pitt, fi'n credu. Number 1 karaoke song? Backstreet Boys, everybody. Dyna ni. Pwy fydd ti'n licio mewn mas da allan o fi, Nigel neu Sarah? Fi'n credu bod Nigel yn go crack, fi'n credu. Byddai'n go crack, ond fi fydd yr ateb iawn. Pa celeb Cymraeg sydd wedi ymladd yn erbyn yn yr octagon? Fi'n credu Reuben Colwell, chwaraeo'r Caerdydd. Na fe? Ie. Jax. Ti eisiau gwybod, jyst ro galw i fi boi. Brett, Josie chat ni boi. Diolch yn fawr. Pob lwc i ti. Diolch.